Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó báiyain, gom asó né? Alhamdulillah, Allah dile añí gom así, onorár dua borokote. Aijja de asé areggúa video loiyaré onorár modde házir óilam. Hás gorí hoitó sailé, zetará naki UN card no fua aijjó Malaysiar mazé, itarálla ar keéngorí bidec zaibou, mane bidecor babote hoó giyé, e video ibár mazé part part zora zora goríyaré hoó giyé. Video gán sai baade de asé onorá areggúa báiyor hañsé hámaha share gorí diba. Mane no zane de báiyain, ítara yó endilla gorí cúndor goríyaré zani fare fán, e motafek gorí fare fán. Ókkol tóile añára video ta lamba no gorí cúru gorí. Onorá de asé video re emon diyane sailé cíki faribá, zani faribá. Yar mazé sirif card keéngorí fade yíanor babote saiyum de. Tuáñttu card lailé first online register gorá foribó. Register gorí bade reference number uggúa aiyé de, íbaré loiyóre dorhás mara foribó. Mogor dorhás maribar cót subject ottu body beci mojjut ówa foribó. Dorhás lekí bade Gmail ottún háttaye ekbar ekbar marat táiba. Mogor tuáñre automatic message sodin diyat táibo, ar ekbar no maribálla tuáñttu marat táa foribó. Zeto mariba tuñí eto faida, UNHCR e búkka gunóre tuwa de. Arekkán ehón fax mari honó faida nái, ehón sirif line duwa kúla asé de. Online register gorá ar email mara. Onoráttu email maitto mone hoilé email e dunuwar mazé mariyó. Ar zarár bou fuainde card no fa, onoráttu dorhás mara no foribó, onorá noiya card bodolito abbar zaiba de, ébala onoráre appointment dibou ítaralla. Mogor tuáñttu online register gorá foribó tuáñr bou fuaindólla. UNHCR Indonesia sai. UNHCR Indonesia loiyóre tuáñttu card lager bidecót za forer, tuáñttu online register gorá no foribó, ar fax mara no foribó. Sirif e uggúa email loiyóre tuáñttun card olla dó bidecót zaibolla email ibár mazé Gmail ottún dorhás mara foribó de. Ar noóile lombor ibá loiyóre taalluk goró. Ar uggúa asé de UNHCR Thailand. Thailand or mazé onoráttu UNHCR or card lailé first email ibár mazé dorhás maro ar lombor ibá loi taalluk goró. Ar tuáñttu Thailand ottu bidecót za fore email ibár mazé dorhás maro Gmail ottún. Ar uggúa asé de UNHCR Bangladesh. Bangladecor mazé UNHCR or card faite asán. Añára bidecót keéngorí zai fari yían sai. Refugee bidecór mazé UNHCR e loiza de yían sóiyi, mogor Bangladecór mazé ar dhoilla. Bangladecór mazé refugee bidecót zar babote first taalluk goré de CCCC. Zennúa niki fottí kemor mazé CIC buwá gorai de íba eriya. First CIC e manúic íba saik gorí saibó, manúic íba bidecót zai fare de laikká né. Zodi se manúic íba bidecót zai fare de laikká óile manúic íbare CIC loiyóre UNHCR ore gosái dibou. Baade UNHCR tuáñlla case goríbou bidecót zaibolla. UNHCR ki ki goríbou iín añí foóila video uggúa tuillé de íbar mazé hoói di, onorá íba soó. Zodi se tuáñttu Bangladecóttu bidecót za fore de óite gele first taalluk gorá foribó de CIC loiyóre. Tuñí ze kemot táko, e kemor CIC loiyóre taalluk goró. Tuáñr mojburi ki, ferecani ki, tuáñttu kiyólla bidecót za foredde, énnin CIC re zano. Zodi se tuáñttun CIC loi taalluk goitté muckil ó, kemor mazé macállah beci fonná foijjé de manúic beci asé, ítarattún dorhás lekíyore CIC r ofisor mazé nam foóñso. CIC tuáñre bidecót zaibolla gosí loiyé hoilé, incállah tuáñre Allah bade ar honikka rukí no faribó bidecót zaibolla. Tuñí CIC loi taalluk no gorí direct UNHCR loi taalluk gorí yián hoiyóre zodi erada goró de óite gele tuáñr ham yián hól no óibo. Kiyólla hoilé Bangladecór mazé refugee beci de yíanor duara UNHCR ar hókumotor plan mutallek edún manúic bidecót di no faribó de yíanolla buli. Étolla refugee ennúare bidecót dibou de zennúa beci tokolifot asé íbare. Étolla tuáñr mojburi zennán asé ennán CIC re beci cúndor gorí buzá foribó. Tuñí CIC loi kessú gorí no faró de óite gele direct CCCC r ofisor mazé dorhás maro email ibár mazé. Email íba mara foribó de tuáñr fónor Gmail ottún. Email íba maribár cómot de tuáñr email or mazé tuáñr block nombor, camp nombor, fónor nombor, FCN nombor, datar énnin diya foribó. Aró maribár cómot de ennán tún góliyóre tuáñr data gán diya foribó. Ar tuñí bidecót zoódde énnanor moksód ki, yíanor ze honó sóbut tákile énnano yíantu diya foribó. Diba de send mari foóñsa diba. Allar hókum óile ítara goiccé de óite gile tuñí bidecót zai faribá. Assalamu alaikum warahmatullah.